You really gonna do that? Welcome back to another episode of No Time to Be Hungry. Today we are in front of the world famous Kua Nui restaurant. It's actually my favorite restaurant here in Ta Phanom. Aloy Tiso, Aloy Tiso. Anyway, when you come to Ta Phanom, you have to come check out Kua Nui. So today we're gonna have quite a few dishes in the kitchen. I don't know if she's gonna let me. I don't know why Paige is dressed up like a friggin' banana. I said we're gonna make a video, so she gotta look like a like a banana split. Anyway, I don't know if she's gonna let me in the kitchen. Maybe we can see what's cooking back there in the back. But anyway, thank you very much for watching the video. If you haven't subscribed to the channel, please do so now. Just click the little button down there and let's go in the kitchen and see what's cooking. Okay. We're here in the busy kitchen. I don't want to get too close because I don't want to get burned, stabbed, or hit with a pan. So let's see what she's cooking. We've ordered some gap gam, some, what did we get? Mek mak muan. And I think we ordered some fish, yam mu yaw. My favorite dishes here to get when you guys come is yam mu yaw and get lap mo, and also Gai Pat Mek Muan. Right? Oh, no, my cut. This is a Mek Mak Muan, which is a cashew nut. But Mek Mak Muan in Thai, met is a seed. Mak Muan is a mango. So a mango seed. It's not a mango. It doesn't even really look like it, does it? No, it's just the name. I understand. This, กระพงนึ่งมะนาวใช่หั่นเต่าจิ้มแซ่บเบอร์ราดพริกไปเขียวดีค่ะน้ำยำน้ำปลานึ่งมะนาว Okay, it's pretty hectic in the kitchen, so a lot of sharp objects being held. So let's go out by the river where the food's gonna be served. And I think Banana Boat here needs a cold beverage. It's 5:30. We don't have a sunset here in Ta Phanom, but we've got a beautiful sunrise. Where usually me and Paige go on our morning walks, we usually show it on our other channel. With the beautiful weather, beautiful quiet town on the beautiful Mekong River. And there's the Mafia crew here. And there is Mafia, Maron, Matim, and Paul Red. And Paige. Paige got her Leo Gluai. The Mekong River is very clear. It's probably never been this clear, but since it's not flowing, that's what happens. Look at that. Doesn't that look good? Wow. Lap mo, yam mu yaw.
มูทอดกระเทียม เม็ดบักม่วงทอด เม็ดมะม่วง ไปโปรยเลยเห็นไหมน่ะ So beautiful out here right now. ได้ปะ Bye bye. ด้วยสิยิ้มหวานด้วยสิ ไปลองหวานเถื่อนนึง Let's eat some food. มีคนหวานแหเร็วๆนี่มันหนักโคตรแหของเราที่เราฝันประจำอันไม่อยู่3 วันเป็นงานที่รับตายนะเขารักกันซ้ำก็เลยลงไปเก็บ พากันไปเบิดเป็นบ่ ไปหมดครับ กินรอดพอดี กินเด้อกินมันขับลมดีได้แม่กระเทียมน่ะ อร่อยมาก เขาต้องญาติเรื่องขับ My favorite dish, ลาบหมู แซ่บไหมจ๊ะพี่ แซ่บ แซ่บอีโอ้ย แซ่บอีหลีเด้อ ฝรั่งจะมีเมียอยู่แล้ว Okay, let's try some of this แล้วเป็น ยำหมูยอ ผู้หญิงไทยนั่นดอกฝรั่ง Okay. ตัวอันนี้จะไป2,000เลย มัน ใครอยู่มาหน่อย มันมีเงินแค่นั้น ถ้ามีหลายก็น้ำกระติจกให้เขาเลย2,000เลย มัน ใครอยู่มาหน่อย มันมี หลาย เงินแค่นั้นถ้ามีหลายก็น้ำกระติจกให้เขาให้ เจ้าจะข้าวหอมแก้มเขา หอมแก้มเขา When you come to Ta Pronom, there's a lot of Vietnamese here. So a lot of Chinese, Vietnamese here on the river, on the Mekong River. If you come to Ta Pronom, you've got to buy some of this mu yaw. If you just go to the temple and walk up the temple road up to the from the up towards the river area, you'll see the shops there, and they sell the mu yaw there. But that's how it comes right there. They're making it inside. Can I go in there and look? Maybe. เด็แรปเป็น ถ่ายวิดีโอได้ไหมฮะ วิธีห่อ professional ขอบคุณครับ It's definitely a good snack. You could buy some crackers and slice it with crackers, and เมื่อเช้า that นี่กิน sounds ข้าว pretty กับ good. ขามหวาน But นี่ this เขา is กินกับเขากัน this is a sour, แซ่บ ได้กินกับ spicy, กินกับ little สับปะรด sweet จะแซ่บ with garlic, ลองดู กับแตงโม and ก็ it's ได้ just it's awesome. ก็ได้รส แซ่บ There's nothing else to say about it but awesome. ใส่อะไรครับ มาโซดา อร่อย ของใครที่โซดา The ladies love this fish was actually sea bass, but I like it grilled, fried too also. But แม่มอว่าอย่างกับกินนี่ว่าอย่าง let's give the sea bass a little bit of a try. 800โอ้โมเมน1,100หัวใหญ่ๆอย่างนี้น่ะที่นู่นน่ะโล750มันเป็นโลถุงนึงอ่ะมันก็กิโลเลยนะ750มันก็กิโลเลยนะ750ถ้าซื้อบ้านเราที่ว่าเป็นแพ็คที่ของไล่ทิพย์น่ะมันจะแบ่งซีก Sour, อันนี้มาทั้งเม็ด spicy, นึ่งมะนาว awesome. Manao is ใช่แต่ว่ามันไม่ใช่ in Thai Manao means lime. สั่งมา ครึ่งโลนึง มาปลูก And now we're gonna try the ไม่ใช่ละไวละไม mu taught gatiam. Mu is pork, taught is fried, and gatiam is garlic. Mu taught gatiam. Gap gam. In the evening time, they like to come out here and do some exercise with some awesome music. เช็ดดิ้มแหลก Maybe we should do that. This is a dish. It's a wild hog stir fry. A wild pig
เอาไว้ใส่น้ำแข็งน้ำแข็ง What's it called in Thai? ฟิตไว้ซื้อมามันไม่มีคนไม่ได้ขาย หมูป่าผักเผ็ด เผ็ดตู้ฟิตว่างๆ Like pet pet? เราไม่มีปลา Looks pet pet. ไปหนึ่งประเทศเรา อยู่ต่ำกว่า ใช่ จิ้มดูนิด Let's give it a try. เอาให้ละนิดอันละหน่อยอ่ะไม่จุดมันจะหมดแล้วไม่จุดแล้ว เห็นว่ามันพอความเย็นมันถูกน้ำอันนี่นะมันดังแปะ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  Mm. ได้ไหม Mm. Is that like a Penang curry? ไปล้มในโรงแรมหัวฟาดพื้นเลยตาที่ผัดเผ็ดหมูป่า I don't know they make it here a south side curry It's a southern. It's a south side. It's a south side สง curry. ขลาหัดใหญ่ from สงขลา She's from. ปั่นที่ว่ามันกดข้างบนเดี๋ยวนี้น่ะเราไม่ต้องไปทิ่มหรือว่าไม่ต้องใช้แบบเป็นโถสูงๆเนาะเราซื้อมา I think she was born in the south. เอานะ They have a lot of southern ข Thai มิ้น dishes อะไรอย่า here. งเงี้ยเราบดเลย We'll ask them in a minute. บดแล้วซื้อจัก น้องนาส วัด เกิดอยู่ไหนครับ เกิดสงขลาครับโร ส ง ง พยา ข บา ลา ลหาดใหญ่ หาดใหญ่โอเค south แต่แม่น่ะเป็นคนอุดร เรากลับมาอยู่ 5 ปีแล้วร้อยไหม police ตำรวจ กดดิไม่รับพ่อ If you ever need to buy lottery tickets, just have a meal somewhere in Thailand and somebody will come up to you and try to sell you อยากได้มาก lottery tickets. You know, I appreciate the fact that I could always find Paige because she's usually wearing something like very colorful, but she takes a lot of pictures. You guys could check out her Instagram. I'll put the link right here, but she looks like a highlighter. I think that's what it is, huh? A highlighter. Your highlight. Here we have a dish called geng jut. Geng jut. Jut in Thai language means like plain, like no little bit of flavor. ขอบคุณครับ Here comes the chef. จัดไปจบเจือจัดแล้วเอาไปใส่ร่างน้ำแข็งไว้เอ้า นุ้ยอร่อยมาก หน่อย อร่อยมาก ขอบคุณค่ะ ครับ ไปเปิดเบิ่งในร่างเอ้าพักทูเอาไปน้ำล้างไว้เล่น มากินกับลาบไปกินกับลาบ ทำมากอร่อยมาก แล้วก็ข้าวมาให้เจ้าหันแล้ว Well, the wind just came. It got cold. I don't know why it's been so cold this year in Thailand, but it's cold right now. I hope you enjoyed today's video of Kua Nui's. You guys got to come check it out. I will put a link down below in the description box, a Google Map link, so you guys can come here and check out Kua Nui's. Awesome place here on the river. Some of the best Isaan style food. And she can also make some southern Thai dishes as well. Anyway, guys, don't forget to click the like button, subscribe over here, and I'll see you guys on the next video. Bye. ไปกับพ่อสัน ตอนมากันยังไม่มา เรื่องบอกว่าเมาแก้วที่ท้ายไว้ ได้ทำราคา บ้านเนี้ยระวังเลย ระวังแหละอันนี้ยังค่ะ